tlangval le fala inn khatah an um hman khal sehla, ziangtik hmanah hminsia ti a um dah lo. Tlangval rual in fala inn ah an leng hman khal sehla, ziangtik lai khalah an nun hi a thianghlim. Curuangah kan pu kan pa Lai nunphung ah hin duh a nung zetmi, mankhung zet ih ka ruahmi cu ihbur len kha si. Fala tlangval ziangtlukin an um tlang khal sehla, zan ah kiangah an it tlang hman khal sehla, an dai aw lo ih ziang sual hman an tuah lo. Cumi cu kan pupa pawl ih an ro kha si. Cumi ro cu Laimi na si ahcun Malaysia khal seh, USA khal seh, Canada, Australia, khuitawk ram na va feh khal sehla, Laimi ka si na ti nunu, fala pawl, tlangval pawl thei uh. Living together timi hi kan pupa ih dan a si lo. Kan pupa ih dan a si lo. Kan Baibal ih dan khal a si lo. Kan Pathian thu khal a si lo. Cumi te kha nan cinken dingah duh. Pathian in lo thluasuah hram seh. Amen.